Ada ulun suah tatamu urang bajiarahan. Bajiarahan. Sabuah bis hibak isinya 33 urangnya. Lalu saikung mambawai istirahat, singgahan ai di masigit. Nang lain bakamihan wara. Singgah di masigit bacari WC masigit. Kadada nang taakal handak sumbahyang. Bakisah inya ni lawan ulun, "Guru," jar, "kaya apa jiarah kami sumalam, Guru?" "Kanapa?" jar ulun. "Nang 33 tu, Guru ai, nang sumbahyang ulun ja sorangan. Tamasuk supir, parai. Kada sumbahyang jua. 34 urangnya lawan sopir, 33 kada sumbahyang, saikung ja nang sumbahyang." La ilaha illallah, jar ulun. "Bajiarahan leh ikam?" "Iih, bajiarahan kami." "Kaya apa ngintu, Guru?" "Kada tahu," jar ulun, "urusannya. Nang jelas badusa hulu buhanmu. Kada sumbahyangan napa? Maambili nang sunnah, maninggalakan nang wajib." Hen. Napa kisah nintu? Pian jakanya sahibul maqam tu mandangar pas dijiarahi, bisa bamamai sidin. "Mual bangat buhanmu ni datang ka sini, sumbahyangan kada." Jakanya mandangar kira-kira bisa sako sidin bamamai nang kaitu. Bisa sako, ngaran kita ni kada dangar pang, tuli barataan talinga. Nah. Jangan kaitu kita, jangan kaitu. Sumbahyang parhatiakan bujur-bujur. Ada jua kita pernah tatamu urang nang mambawa salawar sabutingannya, baju salambarannya, imbah tu tapucirit. Babaya tapucirit, lalu dibawai sumbahyangan. Sidin alasan napa? "Ulun kada sumbahyang," jar sidin, "tapucirit pang." Nah, itu urang kada paham agama. Mun urang paham napa? Walau tapucirit, munnya ada ha duit, kawa ja nukar salawar. Karena maliwati haja kalo nang 35.000, serba 35.000, kawa ja nukar di situ. "Kada, Guru ai," jar, "kada kawa singgah jua. Mainjam pang lawan kawan." "Dada jua, binian barataan, Guru ai, kawan. Jadi sorang ja lakian sorangan tapucirit." "Oh, iya leh, kadada kawan. Ayu ai sudah mun kaya kaitu, lihati pang di masigit, lako ada tapih baturang nang gasan sumbahyangan rajin." "Dada jua, Guru ai, di masigit tapihnya." "Jadi dimapa?" "Barasihi salawar pian nang tapucirit tu saala kadarnya, artinya tatap ai salawar ni babau neh. Sampai waktunya sembahyang, pian tetap sembahyang, namanya sembahyang mahormat waktu." Kaitu urang balajar agama, ngaran kada balajar pang. Lalu hungang baumuran. Nah, makanya kawajiban pian, mun pian handak mahimungi Rasulullah, warisan Nabi tu dituntut bahimat. Di mana ada majelis, datangi. Di mana ada urang bacaramah, dangari. Ambil isi caramahnya tu baik-baik. Napa nang disampaiakan sidin, dipakai. Kaitu urang. Dangar lah talinga. Nah, pina nganga-nganga aja gawian tu. Kada bisa ulun manampar tunggalakan Habib Mustafa situ nampari urang. Sama ai jua datang nang mudil kaya kisah babawa-bawa ilmu nang kesempurnaan macam-macam. Tapi ujung-ujungnya sertifikat surga Firdaus ditabus dengan 2.500.000. Sumbahyang parai, puasa parai, bajakat kada parlu lagi, rambutan urang rambutan saurang, bini urang bini saurang. Dapat sertifikat surga Firdaus, tanda tangan gurunya, bayar 2.500.000. Kena bila mati, andak di higa kain kapan. Jadi Munkar Nakir kada parlu batakun, imbah mancek sertifikat ahli surga Firdaus, tinggalakan ai lagi. Ujarmu, ujar malaikat kada, tatap ai tampilingnya dalam kubur pina manyanyarik. Nah, kaitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahhabil mannan. Walhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, habibir rahman wa fatihil jinan, wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak sekali berhadir malam hari ini, ada di atas panggung maupun di bawah panggung. Mudah-mudahan berkat habaib dan syaraif yang hadir ini, Allah Ta'ala memberikan keselamatan lawan kita dunia sampai akhirat. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, ada Guru Mubarak, ada Guru Hendra, dan guru-guru yang lainnya. Ampun maaf, ulun tidak menyebut nama pian-pian barataan, namun kada mengurangi rasa hormat ulun lawan pian semuanya. Serta yang ulun banggakan, segenap para panitia penyelenggara, hadirin, hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan barataan yang hadir dan yang mengikuti live streaming pada malam hari ini semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak selesai majlis ini kecuali barataan dosa-dosa kita sudah diampuni oleh Allah. Dan berkat majlis malam hari ini, Allah Ta'ala mengabulkan dengan cepat apa saja yang kita pinta kepada-Nya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kada usah pakai efek. Kada usah pakai efek. Tutup ja efeknya. Efeknya tutup. Ulah kaya orang jual dodol. Cek. Ya. Bilanya kada storing, angkat lagi suara. Cek, cek, cek. Buangi, buangi habis-habis. Efeknya buangi habis-habis. Cek, masih ada. Buang lagi. Cek. Ya, kaya itu. Cek. Bilanya kawa diangkat, angkat lagi volumenya. Cek, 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 cek. Cek. Allah, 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 Allah. Jaka Allah lih bapahala. Cek, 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 dah bapahala. Allah. Nah, storing. Allah, Allah. Kurangi sedikit supaya jangan storing. Allah. Cek. Nah, ada malingit sedikit, kurangi, kurangi sedikit, kurangi. Cek, cek, cek. Nya kaya itu pang tukang sound tu nasibnya. Bila pambaiknya di balik sukses acara, tukang sound. Bilanya kada baik, tukang sound jua. Pokoknya tapaluh liir tu pang jadi tukang sound. Nah, kaya itu. Cuma di balik semuaan penampilan bisa baik, semuaan ada pemain di balik layar, yaitu tukang setel sound. Tuan guru bisa bacaramah didangar urang lantaran sound ada. Coba inya sarik wan tuan guru, mati inya, hapuk muha. Nah, kawa lagi tuan guru bapandir. Tukang sair, harat mangancang, tup mati inya, ranai am. Nah, makanya di balik kesuksesan nang tampil dikenal orang, ternyata di balik layar ada tukang sound yang tak pernah disorot oleh kamera. Jadi mun kawa disorot, sorot sarawane, sorot tukang soundnya, sorot, di-zoom muhanya, di-zoom. Wah, masya Allah. Mudahan kabul hajat sidin. Ya Allah. Hah? Ampunnya. Oh, masya Allah. Oh, banyak salahnya di bawah panggung jua lih. Makanan bunga-bunga si belakang badiam dah. Wah, ya banar am. Kiu kiu. Buhan mau mulai tadi cukur rokok, cukur rokok. Dah, pas dah. Ya dah. Alhamdulillah, malam hari ini Allah takdirkan kita berkumpul ada di tempat ini untuk mendengarkan bagaimana itu Nabi Muhammad. Untuk mendengarkan bagaimana kehidupan Nabi Muhammad. Untuk mendengarkan bagaimana sifat-sifat Nabi Muhammad. Tujuannya agar kita sebagai umat bisa maniru sidin sadikit demi sedikit. Karena Rasulullah ini menjadi uswah hasanah, teladan nang baik gasan kita barataan. Satu-satunya manusia yang bisa menjadi teladan kita tanpa ada kekeliruan sedikit pun, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang telah dicontohkan oleh Nabi, barataan ini gasan contoh kita, kecuali nang kada bulih umat menurutinya. Memang ada nang digawi Nabi, tapi umat kada bulih maumpati. Khususiat gasan Nabi, umat kada bulih maumpati. Apa di antaranya? Nabi diperbolehkan kawin labih pada ampat. Sedangkan umat kada bulih. Umat jatahnya cuma sampai ampat. Mun handak malabihi, paksa am. Lapas saikung lah, hanyar kawa kawin mangganapi ampat. Kada kawa handak labih pada ampat mun ampatnya masih aktif. Kada kawa nuruti Rasulullah. Rasulullah lebih pada ampat boleh, khususiat gasan Nabi. Umat kada bulih maumpati. Kalu ai kena, oh, guru jar anu, Nabi babini sambilan, jadi aku sambilan jua lah, kada kawa. Pian lain Nabi, kada kawa maumpati sidin. Ampat tu gin lapah, handak dapatkan ampat, apalagi handak sambilan, hah? Nya kaidahnya kaini nah, urang babini banyak ta. Nah, dintu. Nih, ibu jari ini bini pertama. Mulai bini pertama handak maluncat ka telunjuk tu lapah. Tapi bila sudah berhasil mendapatkan telunjuk, maluncat ka jari tangah, parak haja. Kada jauh lagi. Apalagi mendapatkan nang kaampat, baturun saikit, nyaman banar. Nya maluncat dari bini pertama kadua tu nah lapah. Perjuangan yang sangat berat untuk mendapatkan. Bila pian lulus di situ, nyaman melanjutkan ke tahap berikutnya. Tapi pian malangkahi nang pertama itu, antara hidup wan mati. Nah, urang-urangnya nang lulus nintu. Nah, nintu makanya banyaki badoa pian. Di antara amalannya supaya lulus, amalakan satiap hari 100 kali membaca ya wani, ya wani, ya wani, ya wani. Ulun ijazahkan wan pian barataan. Amalannya pokoknya 100 kali sehari, ya wani, ya wani, ya wani, ya wani, ya wani, ya wani. Nah, kena diberikan Tuhan kawanian, insya Allah kena wani ta. Allah. Ya wani, ya wani. Dah, kita masuk kepada pembicaraan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asy-Syaikh Abdurrahman Ad-Dibai menyebutkan dalam kitab Maulid beliau, "Kana wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa wa ahdahum ilal haqqi turuqa." Nabi sallallahu alaihi wasallam itu manusia nang paling bagus dari segi kejadian. Nabi tu tidak ada cela sedikit pun, mulai ujung rambut sampai ujung batis kadada kekurangannya. Yang disebutkan di dalam syair napa ta? "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Pian ini diciptakan Allah bebas daripada kekurangan, terlepas daripada aib dan cela. Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u, seakan-akan pian ni Rasulullah ai marikues sakahandak pian. Modelnya tah, Nabi itu model kaya bakahandak sorangan dari segi penciptaan. Ya Allah, hidung ulun nang kaini, muha ulun nang kaini, batis ulun nang kaini, tinggi awak ulun nang kaini. Seakan-akan marikues. Karena sedikit pun tidak ada kurangnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dari segi kejadian. Kemudian Nabi paling bagus di antara manusia dari segi akhlak. Siapa pun nang berakhlak paling mulia di muka bumi ini, tidak akan pernah ada yang bisa mengalahkan akhlaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahdahum ilal haqqi turuqa. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi orang yang paling menunjuki kepada jalan kebenaran. Kana khuluquhul Qur'an, akhlaknya Nabi yaitu Qur'an sabijian. Mun pian handak malihat pangamalan Al-Qur'an secara utuh, itu ada pada diri Nabi Muhammad. Pian handak malihat Al-Quran nang bajalan ada di muka bumi, lihat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syimatuhul ghufran, didominasi sifatnya Rasulullah dengan senang memaafkan, senang memberikan keampunan. Yansahu lil insan, Nabi katuju mamadahi urang. Nabi katuju mamadahi manusia. Wa yafsahu fil ihsan, dan luas segala macam amal kebaikan Nabi. Wa ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih, dan Nabi selalu memaafkan apabila urang lain tasalah lawan diri sidin. Urang lain tasalah lawan pribadi sidin, tu dimaafkan sidin. Wa idza dhuyyi'a haqqullah lam yaqum ahadun li ghadabih. Akan tetapi apabila agama Allah, hak-hak Allah dinistakan, dicampur aduk, diotak-atik, maka belum ada urang nang sarik, Nabi Muhammad lebih dulu sarik. Bila agama ini dicaci maki orang, bila kesucian Allah dikotori orang, belum ada orang sarik, Nabi Muhammad lebih dulu sarik. Itulah akhlak sidin. Man ra'ahu badihatan habah, wa idza da'ahul miskinu ajabah. Siapa nang melihat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ia melihat bagaimana ketampanan Nabi yang diliputi dengan kewibawaan. Nabi Muhammad tu bungas tapi bawibawa. Bila orang mancangangi, tetunduk. Cangangi satumat, tetunduk. Karena wibawanya kuat. Bungas tapi bawibawa. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idza da'ahul miskinu ajabah. Nabi bila diundang oleh orang miskin, lakas mangabulkan. Nah, ini akhlak Nabi lah. Kita turuti jua tak? Jangan bila nang sugih maundang, laju pada mutur. Muhudah nang rumah jabuk maundang, macam-macam alasan. Panci lah tumbus, rinjing lah miris. Napa-napa ke alasan, kada handak saruan di rumah orang miskin. Kita jangan sampai nang kaya kaitu. Apalagi tuan guru. Tuan guru sambatannya pawaris Nabi. Tapi bila orang miskin maundang kada hakun narima. Bila orang sugih nang maundang, laju banar. Maka tuan guru semacam ini bukan pewaris Nabi, tapi ia penurut hawa nafsunya. Naudzubillahi min dzalik. Pian pang guru jar, kami maundang kada kawa tarus, nah pian berarti nang tasalah. Soalnya ulun kada mengikuti jadwal. Amun pian marujuk jadwal ka ulun, percuma, karena semuaan jadwal ulun sudah ulun serahkan 100% kepada asisten nang mencatat jadwal. Jadi pian jangan menghubungi ulun. Ulun kada tahu kisah jadwal. Bila jar asisten, tulak malam ini di anu, tulak ulun. Kaitu aja jadwalnya. Dan perlu pian ketahui, mun pian handak maundang ulun, meminta ulun hadir, pian harus paham bagaimana rute perjalanan kami. Bila pian bakahandak tanggal spesial, jarang pian tadapat. Kami guru ai tanggal saanu kabulakan, jarang mau dapat. Nang nyaman tu basarah mantah. Nah guru, kami tasarah pian haja, pabila ka pian maandak. Pabila-pabila ka kami siap tarus. Nah kaitu bisa. Dan kami menyesuaikan rute. Kada inya mau pang misalnya pian maminta di Banjarmasin, sedangkan ulun ada di Samarinda, kayapa ulun nyasah? Kada mau nang kaitu. Ulun menerapkan peraturan menyesuaikan rute. Amun di Banjar, di Banjar, di Hulu Sungai, di Hulu Sungai, di Kaltim, di Kaltim, di Kalteng, di Kalteng. Sesuai urutannya. Kada mau nang beluncat-luncat ke situ kamari, lapah awak. Nah, bilanya pian hakun sabar, insya Allah dapat aja. Nah, kaitu kisahnya lah. Jadi pian harus paham rumusnya nintu. Siapa pun maundang dan kami prioritaskan nang tadahulu. Ada nang dapat tarus jadwal, mun kawa maambili behelikopter. Itu dapat tarus jadwal. Di mana guru pian posisi? Ulun di Banjarmasin ji ai. Kawa kah pian satumat ka rumah kami? Acara 2 jam ja wadah kami, bulik pian kami antar behelikopter, tulak kami ambili. Itu kawa tarus ai. Mun pian handak nuruti kawa tarus kaitu, ambili behelikopter. Nah, itu. Soalnya urang kada pacang mengorbankan jadwal urang karena tepat waktu datangnya. Fasilitasnya ada. Kaitu. Nah, makanya doakan ulun mudahan kawa nukar helikopter. Plus minyak-minyaknya. Helikopternya wara, mun kada baminyak, bapa. Kamana maisi ai, pertama kada mau tarbang inya. Nah. Berapa kah pajaknya satahun tuh helikopter tuh, hah? Kada tahu ai mun doa urang banyak nih, siapa tahu kabul kena. Timbul ada nang bubuhan bos batu bara kakenaan nih, guru anu helikopter kada tapakai jar. Nah, banyak. Bila kadada turun pendaratannya, betali aku tajun mulai helikopter. Mara am ai lagi nah, anu jadi Superman lo satumat. Nyambat barang hulu. Nah, jadi mun kita nih jadi tuan guru, orang miskin maundang kita, lakas lagi kita kabulkan. Karena orang miskin tuh himung hatinya mun melihat tuan guru mau datang. Himung banar inya. Ini kada pang, ngaran jadi tuan guru mata duitan pang. Ngaran jadi tuan guru maunting amplop pang. Lalu ai, baya nang maundang pina miskin, macam-macam alasan. Basapida motor Alfa sidin datang, parapak, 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 parapak. Nya Alfa tu bunyinya parapak, parapak. Lain trail, mun trail bem, bem, bem ja bunyinya trail tu kaitu. Amun Alfa tu parapak, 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 parapak tu bunyinya. Datang urang ni ka wadah guru. "Guru, kawakah pian acara tanggal 17 di wadah kami?" Ni gurunya jahat kisahnya lah. Datang nang miskin ini. "Hibak, hibak," jar sidin. "Hibak." "Eh, kada kawa lih, Guru?" "Kada kawa, hibak." Ba-Alfa pang datang. Nyata ada jar sidin ba-Alfa ni, parai. Kada kawa diharap napa-napa. Ngaran jahat pang. Lalu bulik nang ba-Alfa ni, singgah di warung parak rumah tuan guru. Kada lawas, datang nang pakai mobil Alphard. Saikit ja bedanya, batambah huruf D ja. Alphard, Alfa lawan Alphard. Datang ba-Alphard, set, ka halaman rumah guru. "Adakah guru tanggal 17?" "Ada," jar sidin. Langsung ada. Tanggal 17. Lalu nang ba-Alphard tadi bulik pada rumah guru, singgah jua di warung parak rumah guru, nukar tisu. Pas nang ba-Alfa tadi masih ada. "Datang di mana, Ji?" "Datang di rumah guru." "Dapatlah jadwal?" "Dapat." "Tanggal berapa, Ji?" "Tanggal 17." "Eh," jar nang ba-Alfa. "Maka ulun, Ji, tanggal 17 jua minta tadi. Kada dapat, jar guru hibak. Aku dapat ai," jar sidin. "Oh," jar nang ba-Alfa, "paham dah aku rumusnya. Bila bamobil mewah datang, lakas ngabulkan beliau ngene." "Hadang," jar nang ba-Alfa. Bulik inya, nyiwa mobil Fortuner. Manyiwa sidin. "Hadang," jar urang, "aku balas dendam situ. Mahir mambungulani umat haja gawian." "Hadang," jar sidin, "aku membalas." Nyiwa mobil Fortuner. Mbah nyiwa Fortuner, sidin tulak sakaluargaan, nicis baju, walau manyiwa ada papa. Yang penting pakaian beda daripada dahulu. Baya datang, set, ka wadah guru. "Assalamualaikum, Guru." "Salam. Adakah tanggal seanu?" "Ada," jar sidin. "Ada. Nah, kena, Guru lah, ulun sampai rumah ngirim share-loc-nya lawan pian." "Siap," jar tuan guru. Oh, set, sampai harinya datang guru bamobil. Set, sampai. Sampailah mobil itu ke sebuah rumah nang buruk banar. Jabuk, rumahnya kadap, lampunya tu nah lampu pijar nang 5 watt ngintu. Saking sakitnya. Jar guru, "Share-loc-nya di sini pang." Aku betakun jar sidin, "Mana ada urang acaraan?" "Iya, di sini, Guru ai." "Iya ai, maka jar sidin maundang sumalam pakai Fortuner, mana Fortunernya kadada." "Masuk ha dulu, Guru ai. Masuk ha dulu. Kita acaraan malam ini urang 10 ja, Guru ai. Makanannya gin hintalu sapanggal." Uma sidin, "Eh, napa jar sidin ngini? Ni kada salah naik lah aku?" jar sidin. "Kada, bujur ai, Guru ai. Dasar kami jua nang maundang sumalam." "Eh, maka pakai Fortuner." "Pian handak tahu kah, Guru, kisahnya? Fortuner tu, Guru ai, kami manyiwa. Baju nang harat tu kami mainjam. Demi mendapatkan jadwal pian. Setelah kami acara, ini pang keadaannya. Dan kami sudah tahu rumusnya bahwa pian ini tuan guru nang kada baik. Pian ini tuan guru mata duitan. Pian ini bila urang sugih mangabulakan, capat ngabulakan. Tahu dah kami rumusnya, pada pian ni tuan guru nang kada baik." Uma muha kaya ditapas tuan guru. Mahir mambungulani urang. Napa ada lalu dijabak urang ai. Nah, dintuh. Naudzubillahi min dzalik. Makanya doakan mudah-mudahan nang pian maanggap kami nih jadi guru, mudahan kami ni kawa ikhlas dalam berdakwah, mudahan kami dihindarkan dari macam-macam hal nang kada diinginkan, doakan kami mudahan salamat dunia sampai akhirat. Kaitu jua buhan pian nang katuju mendoakan tuan guru, mudahan buhan pian salamat jua dunia akhirat. Rasulullah bila orang miskin nang maundang, lakas datang. Bila orang miskin nang maundang, lakas banar Nabi mangabulkan. Dulu pernah diceritakan Habib Ali Kuitang, Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Kuitang, Jakarta. Habib Ali ini diundang oleh orang miskin. Habib Ali ini datang berdakwah, uyuh pian. Uyuh bangat sidin datang mendakwahi orang-orang zaman itu tuh. Lalu Habib Ali ini tiba-tiba didatangi oleh orang miskin nang badiam rumahnya di higa rel kereta api. Itu sudah bisa dipastikan, mun rumah di higa rel kereta api jarang harat. Inya mau pang harat di higa rel kereta api. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam. Apa habar? Kawakah pian satumat, Bib ai, ka rumah kami bacakan doa salamat. Kami manyalamat sadikit. Salamatan rumah baru." Dikira rumah barunya nang kaya apa? "Iya, iya," jar Habib Ali. Habib Ali ini sudah menebak karena orang diam di higa rel kereta api pasti orang susah. "Hadanglah," jar Habib Ali, "aku baganti baju, babarasih satumat, hadangi." Dihadangi, kemudian diirit, dihuluakan. Sampailah Habib Ali ke rumah, yang rumah tersebut tersusun daripada benda-benda nang kaya apa, nang apa-apa nang kawa dipalar itu nang dipasang diulah rumah. Ada bilik bambu, pasang bilik bambu. Ada kardus, pasang kardus. Itu rumahnya. Baca doa. Tuntung Habib Ali baca doa, maka si tuan rumah ini menyiapkan makanan nasi putih, lauknya walut. Yang jadi masalah bukan itunya, jangan jadi masalah Habib Ali ini kada bisa makan walut. Disurungi walut lauknya. Jadi Habib Ali ini kaya apa caranya menolak makanan nang disuguhkan ini supaya orang miskin tu kada tersinggung. Habib Ali punya taktik. Maka Habib Ali pun mengatakan, "Tuan rumah, tolong dibungkus haja. Ulun kada makan di sini. Tolong dibungkus lauknya, nasinya tolong dibungkus. Ikam manyurungi aku, bungkus haja gin. Kena insya Allah di rumah ada haja nang mamakan." Kaitu. Kada nang sidin pang nang mamakan, ada haja nang mamakan. Pembantu banyak haja, khadam banyak haja. Sidin kada nyambat nang kaitu, bungkus haja, kena di rumah ada haja nang mamakan. "Inggih, Bib, inggih, Bib." Wah, himung banar mambungkusakan. Bulik handak manyangui amplop pulang, "Jangan," jar Habib Ali, "duitnya gunakan gasan ikam haja. Aku datang ke sini mengabulkan hajat ikam, doakan aku." Itu aja, bulik sidin. Bulik, sampai ka rumah, bariakan sidin wan hadam walut tadi, karena sidin kada bisa makan. Itu cara sidin mahargai perasaan orang susah. Ini sudah di rumah orang susah, macam-macam tagihan. "Adakah air es?" "Ma, jar tuan rumah, kami nukar kulkas ja kada kawa, guru ai." "Hah? Adakah pulang anu hundang galah?" "La ilaha illallah. Aku," jar sidin, "nukar iwak karing ja rancak tahutang, guru ai. Handak ngintu pulang lah." Itu ngarannya kada pintar. Bila kita ka rumah orang miskin, baranai, makanannya asa kada pas, jangan ditampaiakan ketidakpasannya itu. Baranai ja, bungkus, bungkus, mahargai sidin, makan sedikit, walau sedikit. Kaya itu cara kita. Imbah itu jangan banyak pandir. Jangan banyak pandir di rumah orang susah tu. Ini kada baya surungi orang daging, ada kaja lain pada daging. Ada ja tuan rumah tulang. Tiwas bacari lain pada daging. Takana tuan rumahnya nang jagau pian, hapuk tu muha. Ada kaja lain pada daging, ada jurang di kamar. Baya masuki ka kamar, baya kaluar, napa aja buhannya di dalam rasanya padas ja. Padas aja, talinga habang pulas tuan rumah. Mahir ja tuan rumah ngini, aku nukar lauk haja bahutang, kau macam-macam tagihan pulang. Nah, hapuk tu muha. Tiwas. Coba belajar nang kita tu narima aja kaya itu nah, apa nang ada. Nah, lain mun kita prediksi urang ni dasar ada baisi. Misalnya kita lihat, oh, rumah urang ni langkap aja, kulkas. Ya mungkin air es tu ada, kawa aja kita bapadah, adalah air es. Nah, karena kita memang melihat ada kulkas, kan kaya itu. Disesuaiakan kaya itu nah. Jangan muntung pina calungap banar. Jadi Nabi itu bila diundang oleh orang miskin, Nabi mengabulkan undangan tersebut. Kita turuti ya, asal jangan tapaimbai di lain, atau asal jangan kita garing, ada udur nang lain, kabulakan itu. Yaqulul haqqa walau kana murra, wala yudmiru li muslimin ghisyan wala durra. Nabi Muhammad itu punya sifat selalu mengatakan kebenaran walaupun itu pahit. Kebenaran itu selalu diucapkan Nabi sekalipun pahit. Kaya apa pian Nabi berdakwah menyampaikan, membawai urang menyembah Allah. Itu pasti ditentang oleh orang, tapi tetap disampaikan Nabi sekalipun ditentang oleh banyak orang. Itulah Rasulullah. Kada peduli orang sarik, yang penting Allah ridho. Allah ni pang nang menyuruh. Maka Nabi melaksanakan tugas dari Allah. Masa bodoh, urang handak sarik, urang handak mahantam, urang handak menyerang, Nabi kada peduli. Yang penting tugas dari Allah sudah dilaksanakan. Itu Nabi kita Muhammad. Sama halnya kita sebagai penyambung lidah Nabi Muhammad, jangan takut mengatakan kebenaran, sekalipun kita dicela orang. Sambat aja kebenaran tuh. Nang ini bujur, nang ini salah. Kadang padahakan urang karas, kadada ai karas. Hukum tuh mana haram, padahakan haram. Mana halal, padahakan halal. Jangan baya nang haram, nang baya nang bapandir urang jagau, lalu baubah hukumnya. Haram ai lo kulih saikit, jar. Maulah haram saikit, haram, haram ai. Bila halal, halal, haram, haram, kan kaitu. Jelas-jelas kaitu nah. Biar ja urang sarik, dasar hukumnya kaya kaitu. Inya ngaran akhir zaman ni lo, Nabi sudah mamadahi, "Al-Islamu bada'a ghariban wa sayaudu ghariban." Islam itu awal datangnya asing dan akan kembali menjadi asing. Wayahini Islam itu sudah asing di pemeluknya sendiri. Pian handak membuktikan lah Islam itu asing di pemeluknya sendiri. Coba pian lihati, ada haja masih orang Islam nang bapandir kaya ini nah. Baya malihat kawan bakarudung, lalu diucapi ha, "Mailih ja pina maalim banar wayahini, pina solehah banar wahini." Ikam kira bakarudung tu hanyar wahini haja? Kada. Mulai baharialah sudah urang bakarudung. Han, itu tanda Islam itu asing. Baya malihat urang bakarudung seakan-akan ini lo urang nang paalimnya. Padahal bakarudung ni memang kawajiban bagi bibinian. Kaitu dipadahkannya paalimnya. Itu pian handak membuktikan Islam itu asing sudah. Karena mereka menganggap kada bakarudung tu biasa. Hen, untung bibinian kita bakarudungan berataan nah te di sini. Kada tahu lagi mun kaluar sana tu urusan inya, nang penting dipadahi sudah. Nah, tutupi aurat, pian menutupi aurat bukan mangalihi pian. Islam tu manyuruh pian menutupi aurat supaya pian salamat. Lalakian ni ngaran nang kucing garung, napa habar? Kada kawa nihat paisan babuka, pacang manyambar. Hen, marungkau kucing garung ne. Lain urusan, pian jangankan artinya nang babukaan, nang balahai, nang babungkus gin bisa pikirakannya, apalagi nang balahai. Han. Nah, kaitu to. Mbah ngalih pian, kaitu banar to. Jadi baya melihat kawan bakarudung dipadahkan paalimnya, ada nang parah lagi. Jar kawan, pas di perjalanan, "Kita stop dulu yuk ke masjid." "Maapa?" jar. "Sembahyangan," jar kawan. "Maih alimnya ikam sembahyang." Urang sumbahyang lima waktu dipadahkan alim, itu handak menandakan Islam itu asing. Sembahyang lima waktu kewajiban kita. Kenapa bila ada orang sembahyang dipadahkan alim? Kan aneh. Oh, berarti banyak nang kada sembahyangan. Ha, kaitu tuh pahaman baliknya. Pas haja pang nang jar Nabi sudah, idha'atus shalah waz zakah. Di antara ciri mendekati kiamat, sumbahyang disia-siakan, jakat pun disia-siakan. Nah, itu ciri parak kiamat tuh. Perhatikan bujur-bujur pian. Jangan sampai nang sumbahyang ditinggal-tinggal. Bila di perjalanan jamak qasar boleh, bila sampai nang hitungannya 82 kilometer. Jangan kada sumbahyang. Ada ulun suah tatamu urang bajiarahan. Bajiarahan. Sebuah bis hibak isinya 33 urangnya. Lalu saikung mambawai istirahat, singgahan ai di masigit. Nang lain bakamihan wara. Singgah di masigit bacari WC masigit. Kadada nang taakal handak sumbahyang. Bakisah inya ni lawan ulun, "Guru," jar, "kaya apa jiarah kami sumalam, Guru?" "Kanapa?" jar ulun. Nang 33 tu guru ai nang sumbahyang ulun ja sorangan. Tamasuk supir, parai. Kada sumbahyang jua. 34 urangnya lawan sopir, 33 kada sumbahyang, saikung ja nang sumbahyang. La ilaha illallah jar ulun. Bajiarahan leh ikam? Iih. Bajiarahan kami, kaya apa ngintu guru? Kada tahu jar ulun urusannya. Nang jelas badusa hulu buhanmu. Kada sumbahyangan napa? Maambili nang sunnah, maninggalakan nang wajib. Hen. Napa kisah nintu? Pian jakanya sahibul maqam tu mandangar pas dijiarahi, bisa bamamai sidin. Mual bangat buhanmu ni datang ka sini sumbahyangan kada. Jakanya mandangar kira-kira bisa sako sidin bamamai nang kaitu. Bisa sako, ngaran kita ni kada nangar pang, tuli barataan talinga. Nah. Jangan kaitu kita, jangan kaitu. Sumbahyang parhatiakan bujur-bujur. Ada jua kita pernah tatamu urang nang mambawa salawar sabutingannya, baju salambarannya, imbah tu tapucirit. Babaya tapucirit, lalu dibawai sumbahyangan. Sidin alasan napa? Ulun kada sumbahyang jar sidin, tapucirit pang. Nah, itu urang kada paham agama. Mun urang paham napa? Walau tapucirit, munnya ada ha duit, kawa ja nukar salawar. Karena maliwati haja kalo nang 35 ribu, serba 35 ribu, kawa ja nukar di situ. Kada guru ai jar, kada kawa singgah jua. Mainjam pang lawan kawan, dada jua, binian barataan guru ai kawan. Jadi sorang ja lakian sorangan tapucirit. Oh, iya leh, kadada kawan. Ayu ai sudah mun kaya kaitu, lihati pang di masigit, lako ada tapih baturang nang gasan sumbahyangan rajin. Dada jua guru ai di masigit tapihnya. Jadi dimapa? Barasihi salawar pian, nang tapucirit tu saala kadarnya, artinya tatap ai salawar ni babau neh. Sampai waktunya sembahyang, pian tetap sembahyang. Namanya sembahyang mahormat waktu. Kaitu urang balajar agama, ngaran kada balajar pang. Lalu hungang baumuran. Nah, makanya kawajiban pian, mun pian handak mahimungi Rasulullah, warisan Nabi tu dituntut bahimat. Di mana ada majelis, datangi. Di mana ada urang bacaramah, dangari. Ambil isi caramahnya tu baik-baik. Napa nang disampaiakan sidin, dipakai. Kaitu urang. Dangar lah talinga. Nah, pina nganga-nganga aja gawian tu. Kada bisa ulun manampar tunggalakan Habib Mustafa situ nampari urang. Kena anu Habib Mustafa ulun tu jatah ulun guru ai jar Habib Mustafa. Ulun kada bisa pang, kada baputungan ulun ni muha panamparan. Kada baputungan, mun muha panyayangan baputungan. Eh bujur, ulun kan lahir tanggal 23 April. Rasulullah lahir 22 April. Urang nang lahir bulan April tu jar sifatnya lemah lembut panyayangan. Han, kaitu jua ulun ta. Ulun tu urangnya lemah lembut. Kada bisa kasar wan urang. Tapi lain lemah gemulai lah, mun lemah gemulai bahaya tu, asa kada barasa aja. Nah, itu lemah gemulai ngintu. Tangan koler, tangan hibak nah kada kawa. Nang kaya ini, kaya ini tah. Asa kada barasa. Jadi katakan kebenaran walaupun itu pahit. Biar ja urang apakah-apakah urang menyambat, yang penting kebenaran itu disampaikan. Sebab kita akan dituntut saat kita melihat kebenaran, terus kita sembunyikan sehingga membiarkan kebatilan merajalela. Kita akan dituntut, kenapa kita kada baamar ma'ruf nahi munkar? Nah, itu. Makanya kebenaran itu kita katakan, sekalipun itu pahit. Nah, mencari nang kaya ini ni lapah. Nang wani dengan tegas mengatakan kebenaran, lapah banar. Lapah bangat pian. Wala yudmiru li muslimin ghisyan wala durra, dan Nabi tidak pernah menyembunyikan di dalam hatinya untuk orang Islam, Nabi ingin menipu kepada orang Islam dan Nabi ingin mencelakakan kepada orang Islam. Nabi da suah nang kaya itu. Nabi baisi sifat selalu ingin membuat orang lain untung. Selalu Nabi itu memperhatikan supaya orang lain dapat manfaat, bukan mudarat. Nabi kada pernah tageritik dalam hati handak menipu umat, kada suah. Ini contoh dari Nabi. Ayo kita tiru sidin. Jangan kita hidup jadi penipu. Nya penipu tu macam-macam balangnya. Ada nang bakurinah manipu ada. Ikam handak ka mana tulak? Handak ka Banjar. Kawa lah bakirim duit gasan anakku? Kawa ai. Urang bakirim sajuta sampai ka anak sidin 800. Disunatnya 200. Napa ngintu ngarannya? Penipu. Penipu. Saurang ni palaluan sudah ka Banjar. Ibarat urang kada bakirim, ya ka Banjar jua. Urang bakirim minta tolong, manyunat 200. Kuanggap ongkos minyak ngini jar. Bapadah kada. Penipu. Kasian urang, baya sidin nelpon, "Nak, sampai lah duit sajuta?" "Lapan jam ai," jar. Nah, itu tuh pian handak ngatahui orang Kalua asli kadanya di situ. Suruh ja bahitung, satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh, lapan jar. Itu pasti orang Kalua berarti. Atau pian kahandak kada lapah, takuni nomor HP. "Berapa nomor HP pian?" "08," jar. Soheh dah. Soheh itu orang Kalua berarti. Positif dah. Mun 08, nah itu diragukan Kaluanya. Bila mau 08 jar. Soheh dah. Nyata ada bubuhan Kalua tu ada betaha. Bubuhan nang, hah, ngalih ai. Datu buhaya ngalih ai. Ulun pian lalu di sungai nang babuhaya di Kaltim tu, tuhuk jua manantang dah mau kaluar buhaya. Ujar urang sungai tu babuhaya. Banyak guru ai jar buhaya, kami rajin bila laluan nah baamparan buhaya. Pas ulun lalu saikung dada cungul. Bapalanya jua ulun, nini dangsanak handak malihat kada hakun batampai. Kaya apa? Jadi buhaya tu sudah bapandir rupanya. Anu guru ai, kami sadar haja jar kami buhaya banyu. Tunggalakan pian buhaya daratnya situ jar. Eh, kiu kiu. Cukurukuk. Cukurukuk. Brung. Apa kanakan di kiu kiu, virus kiu kiu pulang. Nah, itu contohnya nipu urang kaya itu. Atau penipuan jenis lain. Napa misalnya bedagang nipu bisa. Ni nang aslinya ngini, padahal nang KW, penipu jua ngarannya. Atau misalnya penipu tu koar-koar ka situ kamari. Koar-koar bepadah, "Nah buhannya, aku ni turunan Rasulullah. Aku ni turunan Rasulullah. Buhan ikam bila handak berkah, sini kunculupakan banyu. Buhan ikam bila handak nang doa, sini aku mendoakan. Bila ada anak pian nah handak keturunan Rasulullah, sini aku mangawininya." Koar-koar ka situ kamari, sakali diteliti, palsu. Penipu kada? Penipu. Penipu jua ngarannya. Ngaku-ngaku keturunan orang, tapi ternyata lain. Nah, palsu, penipu ngarannya. Sama halnya penipu tu bisa berbentuk pakaian pina mawali. Padahal aslinya lali. Pina mawali, kada kisah tu pang, ampun maaf lah. Melilit bulang ganal, gamis muat batiga. Tapi ternyata gawiannya manipu urang. Datang-datang ke satu daerah nang tuan gurunya kadada, timbul inya nang bapatwa. Akhirnya ujung-ujungnya kada hanya ngaku tuan guru lagi, malah mangaku jadi rasul. Ada kada filmnya kita, ngaku rasul? Nah, bila dapat wahyu, nah aja model kayak, "Oh, saya dapat wahyu." "Apa wahyunya, wahai Pak Kiai?" "Saya dapat wahyu bahwa saya boleh mengawinkan diri saya sendiri dengan siapa pun, dengan jumlah yang tidak terbatas." Wah, yo pian, mana-mana nang percaya nih habis bantainya binian. Ayo, beratus-ratus binian dapatnya. Inya mengawinkan dirinya sendiri, "Kunikahkan diriku dengan dirimu, dengan saksi yang ada di hadapan ini. Kunikahkan diriku dengan dirimu." Khususiah, Bib ai. Kanapa tuh bisa nang kaya itu? Karena kampungnya nih kadada beisi guru, tuan gurunya kadada, Islamnya lamah banar, dimasukinya nang kaya itu. Tuh napa urang nang kaya itu tuh? Manipu. Manipu umat Nabi Muhammad. Kaya apa sakitnya hati Nabi Muhammad saat disesatkan oleh inya. Sama ai jua datang nang mudil kaya kisah babawa-bawa ilmu nang kesempurnaan macam-macam. Tapi ujung-ujungnya sertifikat surga Firdaus ditabus dengan 2.500.000. Sumbahyang parai, puasa parai, bajakat kada parlu lagi, rambutan urang rambutan saurang, bini urang bini saurang. Dapat sertifikat surga Firdaus, tanda tangan gurunya, bayar 2.500.000. Kena bila mati, andak di higa kain kapan. Jadi Munkar Nakir kada parlu batakun, imbah mencek sertifikat ahli surga Firdaus, tinggalakan ai lagi. Ujarmu, ujar malaikat kada, tatap ai tampilingnya dalam kubur, pina manyanyarik. Nah, kaya itu. Itu penipu ngarannya, penipu umat. Nah, neta. Nah, makanya am biasanya kan apa ngarannya, kita-kita nih diajarkan oleh guru-guru kita, kalau kita memang kapasitas kita seperti apa, maajarlah seapa ilmu nang kita tahu di tempat kita berada tadi. Kita kaliber kampung, karena misalnya kita nih ilmu kita ya sedikit lah ilmu kita pemahamannya. Kita maajar di kampung, nang seapa kemampuan ilmu kita, jangan sampai manyanyalah, karena ujungnya bisa jadi menipu kaina. Menipu, menipu itu dan ini. Kasian umat ditipu, kasian masyarakat ditipu. Naudzubillahi min dzalik. Nah, itu Rasulullah kada pernah manipu urang. Rasulullah kada pernah tagaretek handak manipu dan mencelakai orang. Mun mahambur paku tangah jalan, tu niat mencelakai urang ngarannya, supaya urang miris barataan jar. Nyaman kena manambal wadahku. Itu kan niat mencelakai orang. Atau kita niat bakorinah mencelakai orang, mamasang apa, maulah lubak dalam-dalam. Kena bila orang lalu di situ taranjah, rabah, tatawa. Jauh kalakuan kita nih handak manuruti orang-orang bahari. Tu nah di Handil Sinjung tuh ada tuan guru, ngarannya tuan guru siapa ya? Ingat lah guru, di Handil Sinjung tuh nang murid Guru Saman Mulia tuh siapa? Guru Abdurrahman kah, Guru Ali kah? Haji Arif. Nah, bujur, bujur, bujur. Guru Haji Arif. Guru Haji Arif Handil Sinjung itu di antara kalakuan sidin bila malihat jalan baluang, tambali sidin. Supaya jar sidin urang nyaman lalu. Kaitu sidin, ngukut sidin tanah di mana tanah nang kawa dikukut, tukupakan sidin ka lubak ngintu supaya urang jalan nyaman. Ada ni kada, awak nang mahancur jalan. Supaya urang ngalih ja laluan jar. Kena bila urang lalu sini nyaman ku marampok. Itu kan niat mencelakai orang. Sama, misalnya kita handak mencalon jadi apakah? Niat tu lurusakan baik-baik. Calon jadi ini, calon jadi itu, calon jadi kapala haruan, kapala baung, kapala tauman. Calon jadi macam-macam. Niat itu tu baik-baik. Jangan sampai tagaritik dah, hanyar handak mancalon, bagaritik dah dalam hati. Ni kena bila aku mancalon, awas. Nang mana nang pina kontra lawan aku, ku selesaikan. Nang mana artinya nang kada sapandapat wan aku, misterius kena. Nang mana artinya pina nang kada mandukung aku, parai, kada kuherani. Itu ngarannya niat mamudaratkan orang. Kalau pian jadi kapala anu, kapala anu, kapala anu, bertindaklah bijaksana. Kaitu, jangan nang asal-asalan. Han, bapak, muntung calungap dalayau situ kamari. Nang kaitu, ini nang bujurnya haja. Nang bujurnya haja pian, jangan sampai nang mudil kakaitu tuh. Turuti Rasulullah, wala durra. Nabi kada pernah ingin memudaratkan orang lain. Sikit lagi lah. Man nadhara fi wajhihi alima annahu laisa biwajhin kadzdzab. Siapa nang memandang kepada Nabi, pasti mengetahui bahwa wajahnya Nabi ini bukan orang pandustaan. Pokoknya bila urang taitihi muha Nabi, pasti urang baucap, "Ini urang jujur. Ini urang nang kawa diparcaya." Pasti dah. Lain muha kita. Kita bila diitihi urang, "Ku kada caya jar urang muha ngini. Ini jar urang muha panjablaian maka iya ngini. Aku kada caya jar urang muha nang kaini." Apalagi bapadah-padah, "Ai buhannya, aku tamimpi Rasulullah." Lihat pang jar urang muhanya. Parai jar urang muha nang kaini tamimpi Nabi. Asa kada membadai, kada membadai wan kaluong. Han, urang bisa kada percaya karena wajah kita ni kada meyakinkan. Beda dengan Nabi kita Muhammad. Tatkala orang melihat Nabi, orang pasti percaya, ini orang jujur, ini orang baik, ini orang bijak, ini orang cerdas, ini orang nang kawa diberi amanah. Pasti orang kaitu maambil kesimpulan. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam laisa bighammazin wala ayyab. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kada katuju anjur atar pandir. Dan Nabi kada bisa maurusi aib orang lain. Bahkan Nabi itu paling katuju menutupiakan aib orang lain. Kada mau Nabi sing buka-buka aib urang. Nah, ini belainan dalam kita. Mun kita ni katuju bangat maurusi urang. Mun sudah aib urang halus dikuya ka hulu ka hilir. Mun sudah aib urang halus disambat ka situ kamari. Padahal nang disambat tu balum tantu jua salah. Babaya sidin banyak bini ha disambat. Salah lah urang kawin. Dada ai salah. Inya bahiri kada kawa kawin. Lalu manyambati ai. Keluar-keluar ke situ kamar. Ya am tu ja banyak banar bisi bini ja. Rajaki sidin. Napa gerang mahualani sidin? Sama tadangar binian banyak bisi laki. Tumat ngini balaki, tumat ngini, dada lagi nang lain balaki ja. Inya haja nang balaki saban tahun jar. Rajaki inya banyak jodoh, habis rasainya barataan, nang sakilan, nang 2 kilan, nang rajaki sidin, baapa bamauk-mauk? Kada usah disambat nang kaya itu, nang penting inya kada melenceng, inya kada bazina, inya kada kumpul kebo. Karena kaya itu inya nikah, baapa basasambat urang, muntung calungap banar. Urang disambati. Nah, nang kaya sorang kadada bisi aib lah jua ya. Ayo pang angkat tangan nang kada suah salah di sini. La ilaha illallah. Kakanak, kakanak. Amun kakanak ni maangkat tangan kada suah salah, wajar ai. Inya balum masuk catatan malaikat. Wajar aja, bujur aja inya maangkat tangan. Coba aja ka nang tuha maangkat tangan tadi, batuhuk luput. Kita minta bukti itu pang, data selengkap-lengkapnya. Mana dalil pada pian tu kada suah salah? Jangan artinya urang awam, nang sambatannya tuan guru gin bisa salah. Oh, urang ni alim jar, sekolah pondok jar, tuan guru lagi jar, bisa ai salah. Kadada jaminan pang tuan guru tu maksum. Nya lah, salah tuan guru biasa, bisa bisi aib jua. Tuan guru gin manusia, bisa salah. Apalagi kami ni pian mata ngalih dijaga tahu lah. Nah, makanya jar Habib Jamal, bila mata tu jelalatan jar sidin, lakasi bawa kawin. Mun sudah bekawin seikung masih ja jelalatan, tambahi lagi. Dua dah guru ai masih ja jelalatan, tiga ulah. Sampaikan ampat jar Habib Jamal, insya Allah picak. Maksud picak tu lapah cariakan duitnya. Ah, lu mau kaya ada sawat balilihat lagi, tunggal bacari. Napa saikung handak make up, saikung handak gincu, saikung handak lulur, saikung handak skincare. Macam-macam lu mau kaya picak kaya lagi mata ada sawat bayi itih lagi, duit haja dicari. Karing pinggang ganting cariakan duit nang baampat ngintu. Han, makanya bila handak babini banyak tu bapikir, baduit kada. Mun kada baduit jangan handak babini, kasihan anak urang. Matii anak urang banar eh. Kada guru ai, biniannya kada parlu duit jua, nang penting urangnya. Akai. Pulang leh rajaki sidin mun kawa kaitu. Angkat tangan nang kada suah salah. Ada? Barataan kita baisi salah. Ulun nih banyak banar kesalahan. Apalagi mata, kawan jaga lalu. Apalagi pas ulun ka Bali semalam pian. La ilaha illallah. Nasib lalu pian bila ka Bali ini dasar cari mati banar kita nih ka Bali. Dusa samata sudah. Napang kada dilihat di hadapan saurang. Nah, badiri di hadapan saurang nah, cungkung-cungkung. Pas check in di bandara tapaimbai, bacawat wara. Binian orang Eropa, kada diitihi, tia di hadapan saurang. Bagus barangnya pian. Sadar ai pada dusa, masih sadar pian nah tu, bila urang tu sadar pada dusa, tu imannya masih ada berarti. Batunduk, astagfirullah ya Allah, badusa banar nang kaini. Jadi jar napsu isuk dada lagi ya Nur ai. Baasa pulang mancangangi. Han, kada kawa ai. Nasib sudah ya lo. Han kawa lah pian mangelak nang kaitu. Han, pian maanggap artinya, wah, kaya tuan guru ni barasih banar. Anu luar biasa artinya, kaya dianggap suci. Kada, kami gin rigat. Rigat ai jua. Nah, jangan sok suci hidup tu. Kita ni barataan baisi salah. Kesalahan orang lain jangan diurusi. Jangan diurusi, itu antara inya lawan Allah. Inya bisa ai minta ampun, pian jangan maurusi. Apalagi orang itu sudah tobat dari dosanya, jangan disasambati. Urang nih misalnya jadi maling, lalu inya batubat. Masih kita manyambati, "Eh, maling." Padahal orang ni tobat, itu jar Nabi nang manyambati kada pacang mati kecuali tarasai jadi maling. Hati-hati pian manyambati orang sudah tobat tuh, hati-hati. Tasambati pelacur. Lahong lah istilahnya wadah kami. Lahong. Lahong. Nya ada nang tukang haragu lahong, ngarannya wadah kami pakipak. Apa ya bahasa Indonesianya ya? Mucikari. Nah, itu bahasa Indonesianya mucikari. Kalau wadah kami di Kalua orang nyambat pakipak. Bila jurang ka mana jar? Wadah Pakipak jar. Berarti tukang haragu lahong tu. Pakipak tu busnya. Ini kada lapah-lapah maulah judul Ji ai, Pakipak kaitu aja judulnya. Memauki banar. Itu asli bahasa Kalua, banyak orang kada tahu. Napa guru jar pakipak tu? Mucikari. Germo pang napa germo? Sama. Nah, ya ta. Badua badangsanak. Nah, itu ta. Urang ni bahari misalnya jadi pakipak. Bahari. Tukang haragu lahong. Lalu batobat. Ada nang manyambati, "Ah, kada parlu aku ka wadah pakipak tu." Inya sudah tobat masih disambati pakipak. Ingatakan ja, nang manyambati itu kada pacang mati kecuali tarasai jadi pakipak jua. Itu Nabi mamadahi. Nah, makanya jangan manyambati aib urang. Jangan manyambati aib urang halus, katuju banar maungkit-ungkit. Aib saurang tabulalak ganal kada sadar-sadar, hurung barangah ha pulang. Kada sadar, nah, itu ta. Makanya pas haja Rhoma Irama manyindir tu sudah. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Nah, itu sudah. Itu bujur, samut subarang laut malihat, gajah higa mata kada malihat, inya tasampuk mata. Lu kadap apa lihat. Nah, kaya ini nah. Napa handak malihat lagi, kadap. Nah, nih. Maksudnya napa? Kasalahan urang lain nampak banar di mata saurang, salahnya saurang kada sadar-sadar. Kita jangan kaitu, koreksi diri kita nang banyak salah, jangan katuju maurusi aib urang lain. Kalau kita malihat inya salah, tagur dengan cara baik-baik, habis tu kita doakan mudahan inya dapat hidayah. Kaitu caranya. Paham kah? Nah, kainilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kasimpulannya, simpulakan saurang. Apa nang dibaca mulai awal tadi toh, sifat-sifat Nabi, mudahan kita kawa maamalkan barataan. Nah, mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita barataan kawa menuruti, meneladani Nabi zahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Inilah nang ulun sampaikan, ulun minta rela handak pamitan bulik badahulu. Karena besok ulun tugas jaga tamu di Maulid Agung yang diadakan di Kalua di tempat Al Habib Muhammad bin Abu Bakar Al Idrus. Ulun izin langsung pamit supaya sampai ke Kalua, karena esok ba'da subuh ulun langsung harus ada di tempat acara. Ulun minta rela lawan para habaib dan guru-guru, kada meimbahkan acara, ulun langsung bulik aja. Minta rela, mudahan semuanya berkah dan mudahan takumpul kembali. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فحين قرب وأن وأتي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون وما